Hello everyone, apni khan sob ke swagat kuri ase aro aji ami apni khan ke koa nisna ami khan laga hometown Longwa te ahi kena ase aro etu ami khan laga Chief Ang laga ghor laga bahar te ami khara kuri kena ase, apni khan dikhi ase na. Etu ekta side India, ekta side Myanmar. Etu moi khan hodai huna kotha ase, eko notun kotha nohoi, moi khan hodai jana kotha ekta ase. To ami jaga choto moto hoile bi apni khan logote olop choto moto introduction khan di kena etu ghor bitor te thaka moi khan museum nisna rakhi kena ase, tate ki ki khan ase moi dikhai dibo. Aro etu video tu eman lamba bi nohobo, ene khata ekta ami laga bosti te ekbar aha laga nam te etu video choto ekta loi kena ahi ase de koi kena apni khan ke pohonchai di ase. To etia bitor te jai kena ghor bitor laga saman khan tu dikhai dibole ase na, to ekbar video tu pause kuri ase. Etia moi khan bitor te jabo na, to bitor te naja age te etu apni khan sob para hodai dikhi thaki hoile bi etu Myanmar laga flag ase na, yate dikha tu. Aro yate kuntu jaga ase dikhai di ase, Sagaing Myanmar na. Etu Sagaing mani state aro Myanmar tu country ase, moi khan sob para jani. Aro yate Nagaland, India ena olai kena ase. Eneka likhi kena ase. To etia bitor te jai ase na. Etu bitor te naja age te etu khuri para bona laga statue ase na, etu apni khan dikhi ase. Aro yate bahar te bi bishi bonai kena ase. Etu bishi well skilled khan na, craftsman koi na, nohoile wood craftsman khan para bona laga ase. Etu bishi talented aro skills khan para. Aro etu toh hoile apni khan para dikhi ase, etu jungle te pai kena aha ase de. Etu jungle te pai kena ana laga ase, ekdam janwar nisina dikhi ase na. Etu moi khan laga Ang laga ghor te thaka log drum ase na. Sam hoi ase aro camera bi eman sapha nai, etu para eman sapha para dikhibo napare. Etu log drum tu apni khan sai lobi enika ase. Etu ase moi khan Ang laga ghor te thaka log drum. Aru etu khan tu buffalo aru mithun khan laga matha khan ase dei. Upor te bi bishi ase, hoile bi olop andhera ase. Aru etu tu hoile moi khan kotha para nyam koi, etu English para tu gong koi na. Aru yate sob para dangor wala ekta ase. Aru ghor bithor tu enika ase.